Bonjour à toutes et à tous, bienvenue sur Pause Lecture. Aujourd'hui, je vous propose la version intégrale du premier cahier de Douai de Rimbaud. Que vous soyez ici parce que vous êtes amoureux de poésie, eh bien je vous invite à fermer les yeux et à vous installer confortablement pendant cette lecture. Et si vous êtes étudiant, je vous ai mis un petit diaporama qui passera pendant la lecture et qui peut-être étayera un peu vos réflexions. Si cette lecture vous plaît, je vous invite à me laisser un petit commentaire. J'aime toujours vous lire. Et bien sûr, si ce n'est pas déjà fait, à vous abonner. Très bon moment d'écoute. À bientôt sur la chaîne. Elle était fort déshabillée et de grands arbres indiscrets aux vitres jetaient leurs feuillets, malinement, tout près, tout près. Assise sur ma grande chaise, mi-nue, elle joignait les mains. Sur le plancher frissonnait d'aise, ses petits pieds si fins, si fins. Je regardais, couleur de cire, un petit rayon buissonnier, papillonné dans son sourire, et sur son sein, mouche au rosier. Je baisais ses fines chevilles, elle eut un doux rire brutal qui s'égrenait en clair trille, un joli rire de cristal. Les petits pieds sous la chemise se sauvèrent. « Veux-tu finir ?» La première audace permise, le rire feignait de punir. Pauvre et palpitant sous ma lèvre, je baisai doucement ses yeux. Elle jeta sa tête mièvre en arrière. « Oh, c'est encore mieux !»« Monsieur, j'ai 2 mots à te dire. » Je lui jetai le reste au sein, dans un baiser qui la fit rire, d'un bon rire qui voulait bien. Elle était fort déshabillée, et de grands arbres indiscrets, aux vitres, jetaient leurs feuillets, malinement, tout près, tout près. Par les soirs bleus d'été, j'irai dans les sentiers, piqueté par les blés, fouler l'herbe menue. Rêveur, je sentirai la fraîcheur à mes pieds, je laisserai le vent baigner ma tête nue. Je ne parlerai pas, je ne penserai rien, mais l'amour infini me montera dans l'âme, et j'irai loin, bien loin, comme un bohémien, par la nature, heureux comme une femme. Le bras sur un marteau gigantesque, effrayant d'ivresse et de grandeur, le front vaste, riant comme un clairon d'airain, avec toute sa bouche, et prenant ce gros-là dans son regard farouche. Le forgeron parlait à Louis XVI, un jour que le peuple était là, se tordant tout autour, et sur les lambris d'or traînant sa veste sale. Or le bon roi, debout sur son ventre, était pâle, pâle comme un vaincu qu'on prend pour le gibet, et, soumis comme un chien, jamais ne regimbait, car ce maraud de forge aux énormes épaules lui disait de vieux mots et des choses si drôles que cela l'empoignait au front, comme cela. Or, tu sais, monsieur, nous chantions tralala, et nous piquions les bœufs vers les sillons des autres. Le chanoine au soleil filait des patenôtres sur des chapelets clairs grainés de pièces d'or. Le seigneur à cheval passait sonnant du cor, et l'un avec la harte, l'autre avec la cravache, nous foyait. Hébétés comme des yeux de vache, nos yeux ne pleuraient plus. Nous allions, et quand nous avions mis le pays en sillon, quand nous avions laissé dans cette terre noire un peu de notre chair, nous avions un pourboire. On nous faisait flamber nos taudis dans la nuit. Nos petits y faisaient un gâteau fort bien cuit. Oh, je ne me plains pas, je te dis mes bêtises, c'est entre nous, j'admets que tu me contredises. Or, n'est-ce pas joyeux de voir au mois de juin, dans les granges entrer des voitures de foin énormes, de sentir l'odeur de ce qui pousse, des vergers quand il pleut un peu, de l'herbe rousse, de voir des blés, des épis pleins de grains, de penser que cela prépare bien du pain? Oh, plus fort, on irait au fourneau qui s'allume, chanter joyeusement en martelant l'enclume, si l'on était certain de pouvoir prendre un peu, étant homme, à la fin, de ce que donne Dieu. Mais voilà, c'est toujours la même vieille histoire.
Mais je sais maintenant, moi je ne peux plus croire, quand j'ai deux bonnes mains, mon front et mon marteau, qu'un homme vienne là, dague sur le marteau et me dise « Mon gars, ensemence ma terre », que l'on arrive encore quand ce serait la guerre, me prendre mon garçon, comme cela chez moi. Moi, je serais un homme, et toi, tu serais roi. Tu me dirais « Je veux ». Tu vois bien, c'est stupide. Tu crois que j'aime voir ta baraque splendide, tes officiers dorés, tes 1000 chenapans, tes palsans bleus bâtards tournant comme des pans. Ils ont rempli ton nid de l'odeur de nos filles, et de petits billets pour nous mettre aux Bastilles. Et nous dirons, c'est bien, les pauvres à genoux. Nous dorerons ton Louvre en donnant nos gros sous. Et tu te saouleras, tu feras belle fête. Et ces messieurs riront les reins sur notre tête. Non, ces saletés-là datent de nos papas. Oh, le peuple n'est plus une putain. 3 pas, et, tous, nous avons mis ta Bastille en poussière. Cette bête suait du sang à chaque pierre, et c'était dégoûtant, la Bastille debout, avec ses murs lépreux qui nous racontaient tout, et toujours nous tenaient enfermés dans leur ombre. Citoyens, citoyens, c'était le passé sombre qui croulait, qui râlait quand nous prîmes la tour. Nous avions quelque chose au cœur, comme l'amour. Nous avions embrassé nos fils sur nos poitrines, et, comme des chevaux, en soufflant des narines, nous allions, fiers et forts, et ça nous battait là. Nous marchions au soleil front haut, comme cela, dans Paris, on venait devant nos vestes sales. Enfin, nous nous sentions hommes, nous étions pâles. Sire, nous étions sous de terribles espoirs, et quand nous fûmes là, devant les donjons noirs, agitant nos clairons et nos feuilles de chêne, les piques à la main, nous n'eûmes pas de haine. Nous nous sentions si forts, nous voulions être doux. Et depuis ce jour-là, nous sommes comme fous. Le tas des ouvriers a monté dans les rues, et ces maudits s'en vont, foule toujours accrue, de sombres revenants aux portes des Richards. Moi, je cours avec eux assommer les mouchards, et je vais dans Paris, noir, marteau sur l'épaule, farouche, à chaque coin balayant quelque drôle, et si tu me riais au nez, je te tuerais. Puis, tu peux y compter, tu te feras des frais, avec tes hommes noirs qui prennent nos requêtes pour se les renvoyer comme sur des raquettes, et tout bas, les malins se disent qu'ils sont sots. Pour mitonner les lois, collés de petits pots, plein de jolis décrets roses et de drogailles, s'amuser à couper proprement quelques tailles, puis se boucher le nez quand nous marchons près d'eux. Nos doux représentants qui nous trouvent crasseux. Pour ne rien redouter, rien que les baïonnettes. C'était très bien, fond de leur tabatière à sornettes. Nous en avons assez, là, de ces cerveaux plats et de ces ventres dieux. Ah, ce sont là les plats que tu nous sers, bourgeois, quand nous sommes féroces, quand nous brisons déjà les sceptres et les crosses. Il le prend par le bras, arrache le velours des rideaux et lui montre en bas les larges cours où fourmille, où se lève la foule épouvantable avec des bruits de houle, hurlant comme une chienne, hurlant comme une mère, avec ses bâtons forts et ses pics de fer, ses tambours, ses grands cris de halle et de bouge, tas sombre de haillons saignants de bonnets rouges, l'homme, par la fenêtre ouverte, montre tout au roi pâle et suant qui chancelle debout, malade à regarder cela. C'est la crapule, sire. Ça bave au mur, ça monte, ça pullule, puisqu'il ne mange pas. Sire, ce sont des gueux. Je suis un forgeron, ma femme est avec eux, folle, elle croit trouver du pain aux Tuileries. On ne veut pas de nous dans les boulangeries. J'ai 3 petits, je suis crapule. Je connais des vieilles qui s'en vont pleurant sous leur bonnet parce qu'on leur a pris leur garçon ou leur fille. C'est la crapule. Un homme était à la Bastille, un autre était forçaille, tous 2 citoyens, honnêtes. Libérés, ils sont comme des chiens. On les insulte, alors ils ont là quelque chose qui leur fait mal. Allez, c'est terrible, et c'est cause que se sentant brisés, que se sentant damnés, ils sont là, maintenant, hurlant sous votre nez. Crapule, là-dedans sont nos filles, infâmes, parce que, vous saviez que c'est faible, les femmes, messieurs de la cour, que ça veut toujours bien. Vous avez craché sur l'âme comme rien, vos belles aujourd'hui sont là, c'est la crapule. Oh, tous les malheureux, tous ceux dont le dos brûle sous le soleil féroce et qui dans ce travail-là, sentent crever leur front. Chapeau bas, mes bourgeois, oh, ceux-là sont les hommes. Nous sommes ouvriers, sire, ouvriers.
Nous sommes pour les grands temps nouveaux où l'on voudra savoir, où l'homme forgera du matin jusqu'au soir, chasseur des grands effets, chasseur des grandes causes, où lentement vainqueur il domptera les choses, et montera sur tout comme sur un cheval. Ô splendide lueur des forges, plus de mal, plus. Ce qu'on ne sait pas, c'est peut-être terrible. Nous saurons, nos marteaux en main, passons au crible, tout ce que nous savons, puis frères en avant, nous faisons quelquefois ce grand rêve émouvant, de vivre simplement, ardemment, sans rien dire de mauvais, travaillant sous l'auguste sourire d'une femme qu'on aime avec un noble amour, et l'on travaillerait fièrement tout le jour, écoutant le devoir comme un clairon qui sonne, et l'on se sentirait très heureux, et personne, oh personne, surtout ne vous ferait ployer, on aurait un fusil au-dessus du foyer. Oh, mais l'air est tout plein d'une odeur de bataille. Que te disais-je donc? Je suis de la canaille. Il reste des mouchards et des accapareurs. Nous sommes libres, nous avons des terreurs, où nous nous sentons grands, oh, si grands. Tout à l'heure, je parlais de devoirs calmes, d'une demeure. Regarde donc le ciel, c'est trop petit pour nous. Nous crèverions de chaud, nous serions à genoux. Regarde donc le ciel. Je rentre dans la foule, dans la grande canaille effroyable, qui roule, sire, tes vieux canons sur le sale pavé. Oh, quand nous serons morts, nous les aurons lavés. Et si, devant nos cris, devant notre vengeance, les pattes de vieux rois mordorés sur la France poussaient leurs régiments en habits de gala, eh bien, n'est-ce pas vous tous? Merde à ces chiens-là! Il reprit son marteau sur l'épaule. La foule, près de cet homme-là, se sentait l'âme saoule. Et, dans la grande cour, dans les appartements, où Paris haletait avec des hurlements, un frisson secoua l'immense populace. Alors, de sa main large et superbe de crasse, bien que le roi ventrue suât, le forgeron, terrible, lui jeta le bonnet rouge au front. Le soleil, le foyer de tendresse et de vie, verse l'amour brûlant à la terre ravie. Et, quand on est couché sur la vallée, on sent que la terre est nubile et déborde de sang, que son immense sein, soulevé par une âme, est d'amour comme Dieu, de chair comme la femme, et qu'il renferme gros de sève et de rayons le grand fourmillement de tous les embryons. Et tout croît, et tout monte, ô Vénus, ô déesse, je regrette les temps de l'antique jeunesse, des satyres lascifs, des faunes animaux, Dieu qui mordait d'amour l'écorce des rameaux, et dont les nénuphars baisaient la nymphe blonde. Je regrette les temps où la sève du monde, l'eau du fleuve, le sang rose des arbres verts, dans les veines de Pan mettait un univers, où le sol palpitait, vert, sous ses pieds de chèvre, où, baisant mollement le clair syrinx, sa lèvre modulait le ciel, le grand hymne d'amour. Où, debout sur la plaine, il entendait autour répondre à son appel la nature vivante, où les arbres muets, berçant l'oiseau qui chante, la terre berçant l'homme, et tout l'océan bleu, et tous les animaux aimaient en Dieu. Je regrette les temps de la grande Cybèle, qu'on disait parcourir, gigantesquement belle, sur un grand char d'airain, les splendides cités. Son double sein versait dans les immensités le pur ruissellement de la vie infinie. L'homme suçait, heureux, sa mamelle bénie, comme un petit enfant jouant sur ses genoux, parce qu'il était fort. L'homme était chaste et doux. Misère, maintenant il dit, je sais les choses, et va, les yeux fermés, les oreilles closes. Et pourtant, plus de Dieu, l'homme est roi. L'homme est Dieu, mais l'amour, voilà la grande foi. Oh, si l'homme puisait encore à ta mamelle, grande mère des dieux et des hommes, si belle. S'il n'avait pas laissé l'immortelle Astarté, qui jadis, émergeant dans l'immense clarté des flots bleus, fleur de chair que la vague parfume, montra son nombril rose, où vint neiger l'écume, et fit chanter, déesse aux grands yeux noirs vainqueurs, le rossignol au bois et l'amour dans les cœurs. Je crois en toi, divine mère, Aphroditê marine, oh la route est amère, depuis que l'autre Dieu nous attelle à sa croix, chair, marbre, fleur, Vénus, c'est en toi que je crois. Oui, l'homme est triste et laid, triste sous le ciel vaste. Il a des vêtements parce qu'il n'est plus chaste,
parce qu'il a sali son fier buste de Dieu, et qu'il a rabougri, comme une idole au feu, son corps olympien aux servitudes sales. Oui, même après la mort, dans les squelettes pâles, il veut vivre, insultant la première beauté. Et l'idole où tu mis tant de virginité, où tu divinisas notre argile, la femme, afin que l'homme pût éclairer sa pauvre âme, et monter lentement dans un immense amour de la prison terrestre à la beauté du jour. La femme ne sait plus être courtisane, c'est une bonne farce, et le monde ricane au nom doux et sacré de la grande Vénus. Si les temps revenaient, les temps qui sont venus, car l'homme a fini, l'homme a joué tous les rôles. Au grand jour, fatigué de briser des idoles, il ressuscitera, libre de tous ses dieux. Et, comme il est du ciel, il scrutera les cieux, l'idéal, la pensée invincible, éternelle, tout le Dieu qui vit, sous son argile charnelle, montera, brûlera sous son front, et quand tu le verras sonder tout l'horizon, contenteur de vieux jougs, libre de toute crainte, tu viendras lui donner la rédemption sainte. Splendide, radieuse au sein de grande mer, tu surgiras jetant sur le vaste univers l'amour infini dans un infini sourire. Le monde vibrera comme une immense lyre dans le frémissement d'un immense baiser. Le monde a soif d'amour, tu viendras l'apaiser. Ô splendeur de la chair, ô splendeur idéale, ô renouveau d'amour, aurore triomphale, où courbant dans leurs pieds les dieux et les héros, Callipyge la blanche et le petit Héros, effleureront, couverts de la neige des roses, les femmes et les fleurs sous leurs beaux pieds écloses. Ô grande Ariadné, qui jette tes sanglots sur la rive, en voyant fuir là-bas sur les flots, blanche sous le soleil, la voile de Thésée. Ô douce Vierge enfant qu'une nuit a brisée, tais-toi sur son char d'or brodé de noirs raisins, Lysios, promené dans les champs phrygiens, par les tigres lascifs et les panthères rousses, le long des fleuves bleus rougis, les sombres mousses. Zeus, taureau, sur son cou berce comme une enfant, le corps nu d'Europée, qui jette son bras blanc au cou nerveux de Dieu, frissonnant dans la vague. Il tourne lentement vers elle son œil vague. Elle laisse traîner sa pâle joue en fleurs, au front de Zeus, ses yeux sont fermés, elle meurt dans un divin baiser, et le flot qui murmure de son écume d'or fleurit sa chevelure. Entre le laurier rose et le lotus jaseur, glisse amoureusement le grand cygne rêveur. Embrassant la Léda des blancheurs de son aile, et tandis que Cypris passe, étrangement belle, et, cambrant les rondeurs splendides de ses reins, étale fièrement l'or de ses larges seins, et son ventre neigeux brodé de mousse noire. Héraclès le dompteur qui, comme d'une gloire, fort ceint son vaste corps de la peau du lion, s'avance, front terrible et doux, à l'horizon. Par la lune d'été vaguement éclairée, debout, nu et rêvant dans sa pâleur dorée, que tache le flot lourd de ses longs cheveux bleus, dans la clairière sombre où la mousse s'étoile, la dryade regarde au ciel silencieux. La blanche Sélénée laisse flotter son voile, craintive, sur les pieds du bel Endymion, et lui jette un baiser dans un pâle rayon. La source pleure au loin dans une longue extase. C'est la nymphe qui rêve, un coude sur son vase. Ô beau jeune homme blanc que son onde a pressé, une brise d'amour dans la nuit a passé. Et dans les bois sacrés, dans l'horreur des grands arbres, majestueusement debout, les sombres marbres, les dieux, au front desquels le bouvreuil fait son nid. Les dieux écoutent l'homme et le monde infini. Sur l'onde calme et noire, où dorment les étoiles, la blanche Ophélia flotte comme un grand lys, flotte très lentement, couchée en ses longs voiles. On entend dans les bois lointains des halalis. Voici plus de 1000 ans que la triste Ophélie passe, fantôme blanc, sur le long fleuve noir. Voici plus de 1000 ans que sa douce folie murmure sa romance à la brise du soir. Le vent baise ses seins et déploie en corolle ses grands voiles bercés mollement par les eaux. Les saules frissonnants pleurent sur son épaule, sur son grand front rêveur s'inclinent les roseaux. Les nénuphars, froissés, soupirent autour d'elle. Elle éveille parfois, dans un aune qui dort, quelques nids d'où s'échappe un petit frisson d'aile.
un chant mystérieux, ton désastre d'or. Ô pâle Ophélia, belle comme la neige, oui, tu mourus, enfant, par un fleuve emporté. C'est que les vents tombant des grands monts de Norvège t'avaient parlé tout bas de l'âpre liberté. C'est qu'un souffle, tordant ta grande chevelure, à ton esprit rêveur portait d'étranges bruits, que ton cœur écoutait le chant de la nature dans les plaintes de l'arbre et les soupirs des nuits. C'est que la voix des mers folles, immense râle, brisait ton sein d'enfant, trop humain et trop doux. C'est qu'un matin d'avril, un beau cavalier pâle, un pauvre fou, s'assit, muet, à tes genoux. Ciel, amour, liberté, quel rêve, ô pauvre folle, tu te fondais à lui comme une neige au feu, tes grandes visions étranglaient ta parole. Et l'infini terrible effara ton œil bleu, et le poète dit qu'au rayon des étoiles, tu viens chercher la nuit les fleurs que tu cueillis, et qu'il a vu sur l'eau, couchée en ses longs voiles, la blanche Ophélia flotter comme un grand lys. Au gibet noir, manchot aimable, dansent les paladins, les maigres paladins du diable, les squelettes de Saladin. Messire Belzébuth tire par la cravate ses petits pantins noirs, grimaçant sur le ciel, et, leur claquant au front un revers de savate, les fait danser, danser au son d'un vieux Noël. Et les pantins choqués enlacent leurs bras grêles, comme des orgues noirs, les poitrines à jour, que seraient autrefois les jantes damoiselles, se heurtent, lontement, dans un nid de amour. Hourra, les gais danseurs qui n'avaient plus de panse, on peut cabrioler, les tréteaux sont si longs. Hop, qu'on ne sache plus si c'est bataille ou danse, Belzébuth enragé racle ses violons. Ô durs talons, jamais on n'use sa sandale, presque tous ont quitté la chemise de peau. Le reste est peu gênant et se voit sans scandale. Sur les crânes, la neige applique un blanc chapeau. Le corbeau fait panache à ses têtes fêlées, un morceau de chair tremble à leur maigre menton. On dirait, tournoyant dans les sombres mêlées, des preux raides, heurtant armure de carton. Hourra, la brise siffle au grand bal des squelettes, le gibet noir mugit comme un orgue de fête. Les loups vont, répondant des forêts violettes, à l'horizon, le ciel est d'un rouge d'enfer. Oh là, secouez-moi ces capitaines funèbres qui défilent sournois de leurs gros doigts cassés, un chapelet d'amour sur leurs pâles vertèbres. Ce n'est pas un moustier ici, les trépassés. Oh, voilà qu'au milieu de la danse macabre, bondit dans le ciel rouge un grand squelette fou, emporté par l'élan, comme un cheval se cabre. Et, se sentant encore la corde raide au cou, crispe ses petits doigts sur son fémur qui craque, avec des cris pareils à des ricanements, et, comme un baladin, rentre dans la baraque, rebondit dans le bal au chant des ossements. Au gibet noir, manchot aimable, dansent les paladins, les maigres paladins du diable, les squelettes de Saladin. Tisonnant son cœur amoureux sous sa chaste robe noire, heureux, la main gantée, un jour qu'il s'en allait, effroyablement doux, jaune, bavant la foi de sa bouche édentée. Un jour qu'il s'en allait, Orémus, un méchant, le prit rudement par son oreille benoîte et lui jeta des mots affreux, en arrachant sa chaste robe noire autour de sa peau moite. Châtiment, ses habits étaient déboutonnés, et le long chapelet des péchés pardonnés s'égrenant dans son cœur, saint Tartuffe était pâle. Donc, il se confessait, priait avec un râle. L'homme se contenta d'emporter ses rabats. Pff, Tartuffe était nu, du haut jusqu'en bas. Comme d'un cercueil vert en fer blanc, une tête de femme à cheveux bruns fortement pommadés, d'une vieille baignoire émerge, lente et bête, avec des déficits assez mal ravaudés. Puis le col gras et gris, les larges omoplates qui saillent, le dos court qui rentre et qui ressort, puis les rondeurs des reins semblent prendre l'essor, la graisse sous la peau paraît en feuilles plates.
L'échine est un peu rouge, et le tout sent un goût horrible étrangement. On remarque surtout des singularités qu'il faut voir à la loupe. Les reins portent 2 mots gravés, Clara, Vénus, et tout ce corps remue et tend sa large croupe, belle hideusement, d'un ulcère à l'anus. Lui, ta poitrine sur ma poitrine, hein, nous irions, ayant de l'air plein la narine, aux frais rayons du beau matin bleu qui vous baigne du vin du jour, quand tout le bois frissonnant saigne, muet d'amour. De chaque branche, goutte verte, des bourgeons clairs, on sent dans les choses ouvertes frémir des chairs. Tu plongerais dans la luzerne ton blanc peignoir, rosant à l'air ce bleu qui cerne ton grand œil noir. Amoureuse de la campagne, semant partout, comme une mousse de champagne, ton rire fou. Riant à moi, brutale d'ivresse, qui te prendrait, comme cela, la belle tresse. Oh, qui boirait ton goût de framboise et de fraise, aux chairs de fleurs, riant au vent vif qui te baise, comme un voleur. Aux roses églantiers qui t'embêtent aimablement, riant surtout aux folles têtes, à ton amant. 17 ans, tu seras heureuse. Oh, les grands prés, la grande campagne amoureuse. Dis, viens plus près. Ta poitrine sur ma poitrine, mêlant nos voix, lents, nous gagnerons la ravine, puis les grands bois. Puis, comme une petite morte, le cœur pâmé, tu me dirais que je te porte, l'œil mi-fermé. Je te porterai, palpitante, dans le sentier. L'oiseau filerait son andante au noisetier. Je te parlerai dans ta bouche, j'irai, pressant, ton corps comme une enfant qu'on couche, ivre de sang, qui coule bleu sous ta peau blanche, ou ton rosé, et te parlant la langue franche. Tiens, que tu sais, nos grands bois sentiraient la sève et le soleil sablerait d'or fin leurs grands rêves, verts et vermeils. Le soir, nous reprendrons la route blanche qui court, flânant comme un troupeau qui broute tout alentour. Les bons vergers à l'herbe bleue, aux pommiers tors, comme on les sent toute une lieue, leur parfum fort. Nous regagnerons le village au ciel mi-noir, et ça sentira le laitage dans l'air du soir. Ça sentira les tables pleines de fumier chaud, pleines d'un lent rythme d'haleine et de grande eau, blanchissant sous quelques lumières, et tout là-bas, une vache viendra, fière, à chaque pas. Les lunettes de la grand-mère et son nez long, dans son missel, le pot de bière, cerclé de plomb, moussant entre les larges pipes, qui crânement fument les effroyables lippes, qui, tout fumant, happent le jambon aux fourchettes, tant et plus, le feu qui claire les couchettes et les bahuts, les fesses luisantes et grasses d'un gros enfant qui fourre à genoux dans les tasses son museau blanc, frôlé par un mufle qui gronde d'un ton gentil et pourlèche la face ronde du cher petit. Noir, rogue au bord de sa chaise, affreux profil, une vieille devant la braise qui fait du fil. Que de choses verrons-nous, chère, dans ces taudis quand la flamme illumine clair les carreaux gris. Puis, petite et toute nichée dans les lilas, noir et frais, la vitre cachée qui rit là-bas. Tu viendras, je t'aime, ce sera beau. Tu viendras, n'est-ce pas, et même elle. Et mon bureau, sur la place taillée en mesquine pelouse, square où tout est correct, les arbres et les fleurs, tous les bourgeois poussifs qu'étranglent les chaleurs, portent les jeudis soirs leurs bêtises jalouses. L'orchestre militaire au milieu du jardin balance ses shakos dans la valse des fifres. Autour, au premier rang, parade le gadin, le notaire pend à ses breloques à chiffres. Des rentiers à lorgnon soulignent tous les couacs,
Les gros bureaux, bouffis, traînent leurs grosses dames, auprès desquelles vont, officieux cornacs, celles dont les volants ont des airs de réclame. Sur les bancs verts des clubs d'épiciers retraités, qui tisonnent le sable avec leur canne à pomme, fort sérieusement discutent les traités, puis pris en argent et reprennent. En somme, épatant sur son banc les rondeurs de ses reins, un bourgeois à boutons clairs, bedaine flamande, savoure son oningue d'où le tabac par brins déborde. Vous savez, c'est de la contrebande. Le long des gazons verts ricanent les voyous, et, rendus amoureux par le chant des trombones, très naïfs, et fumant des roses, les piou-piou, caressent les bébés pour enjôler les bonnes. Moi, je suis, débraillée comme un étudiant, sous les marronniers verts les alertes fillettes. Elles le savent bien, et tournent en riant vers moi leurs yeux tout pleins de choses indiscrètes. Je ne dis pas un mot, je regarde toujours la chair de leur cou blanc brodé de mèches folles. Je suis, sous le corsage et les frêles atours, le dos divin après la courbe des épaules. J'ai bientôt déniché la bottine, le bas. Je reconstruis le corps brûlé de belle fièvre. Elles me trouvent drôle et se parlent tout bas. Et mes désirs brutaux s'accrochent à leurs lèvres. Noir, dans la neige et dans la brume, au grand soupirail qui s'allume, leur cul en rond, à genoux, 5 petits, misères, regardent le boulanger faire le lourd pain blanc. Ils voient le fort bras blanc qui tourne, la pâte grise et qu'il enfourne dans un trou clair. Ils écoutent le bon pain cuire, le boulanger, au gras sourire, chante un vieil air. Ils sont blottis, pas un ne bouge, au souffle du soupirail rouge, chaud comme un sein, et, quand pendant que minuit sonne, façonné, pétillant et jaune, on sort le pain, quand sous les poutres enfumées chantent les croûtes parfumées et les grillons, quand ce trou chaud souffle la vie, ils ont leur âme si ravie sous leur haillon. Ils se ressentent si bien vivre, les pauvres petits pleins de givre, qu'ils sont là, tous, collant leurs petits museaux roses, au grillage, chantant des choses, entre les trous. Mais bien bas, comme une prière, repliés vers cette lumière du ciel rouvert, si fort qu'ils crèvent leurs culottes et que leurs langes blancs tremblotent au vent d'hiver. On n'est pas sérieux quand on a 17 ans. Un beau soir, foin des bocs et de la limonade, des cafés tapageurs aux lustres éclatants, on va sous les tilleuls verts de la promenade. Les tilleuls sentent bon dans les bons soirs de juin. L'air est parfois si doux qu'on ferme la paupière. Le vent chargé de bruit, la ville n'est pas loin, a des parfums de vigne et des parfums de bière. Voilà qu'on aperçoit un tout petit chiffon d'azur sombre, encadré d'une petite branche, piqué d'une mauvaise étoile qui se fond avec de doux frissons, petite et toute blanche. Nuit de juin, 17 ans, on se laisse griser, la sève et du champagne vous monte à la tête. On divague, on se sent aux lèvres un baiser qui palpite là, comme une petite bête. Le cœur fou, Robinson à travers les romans, lorsque, dans la clarté d'un pâle réverbère, passe une demoiselle aux petits airs charmants, sous l'ombre du faux col effrayant de son père. Et, comme elle vous trouve immensément naïf, tout en faisant trotter ses petites bottines, elle se tourne, alerte, et d'un mouvement vif, sur vos lèvres alors meurent les cavatines. Vous êtes amoureux, loué jusqu'au mois d'août. Vous êtes amoureux, vos sonnets la font rire. Tous vos amis s'en vont, vous êtes mauvais goût. Puis, l'adoré, un soir, a daigné vous écrire. Ce soir-là, vous rentrez aux cafés éclatants, vous demandez des bocs ou de la limonade. On n'est pas sérieux quand on a 17 ans et qu'on a des tilleuls verts sur la promenade.
Français de 70, bonapartistes, républicains, souvenez-vous de vos pères en 92. Paul de Cassagnac, Le Pays. Morts de 92 et de 93, qui, pâle du baiser, fort de la liberté, calme, sous vos sabots, brisiez le joug qui pèse sur rame et sur le front de toute humanité. Hommes extasiés et grands dans la tourmente, vous dont les cœurs sautaient d'amour sous les haillons, aux soldats que la mort a semés, noble amante, pour les régénérer dans tous les vieux sillons. Vous dont le sang lavait toute grandeur salie, morts de Valmy, morts de Fleurus, morts d'Italie, aux millions de Christ aux yeux sombres et doux. Nous vous laissions dormir avec la République, nous, courbés sous les rois comme sous une trique. Messieurs de Cassagnac nous reparlent de vous. Tandis que les crachats rouges de la mitraille sifflent tout le jour par l'infini du ciel bleu, qu'écarlate ouvert, près du roi qui les raille, croulent les bataillons en masse dans le feu. Tandis qu'une folie épouvantable broie et fait de 100 milliers d'hommes un tas fumant. Pauvre mort, dans l'été, dans l'herbe, dans ta joie, nature, ô toi qui fis ces hommes saintement. Il est un Dieu qui rit aux nappes damassées, des autels à l'encens, aux grands calices d'or, qui dans le bercement des hosannas s'endort. Et se réveille quand des mères, ramassées dans l'angoisse et pleurant sous les vieux bonnets noirs, lui donnent un gros soulier dans leur mouchoir. L'homme pâle, le long des pelouses fleuries, chemine en habit noir et le cigare aux dents. L'homme pâle repense aux fleurs des Tuileries, et parfois son œil terne a des regards ardents. Car l'empereur est saoul de ses 20 ans d'orgie. Il s'était dit « Je vais souffler la liberté », bien délicatement, ainsi qu'une bougie. La liberté revit, il se sent éreinté. Il est pris, oh, quel nom sur ses lèvres muettes tressaille, quel regret implacable le mord. On ne le saura pas, l'empereur à l'œil mort. Il repense peut-être au compère en lunettes et regarde filer de son cigare en feu, comme au soir de Saint-Cloud, un fin nuage bleu.